Karbi ovi kimi ang mong pen nong nam kachithang ahirbang sampri kimi phangcho aphan Sahitya Akademi ahinpen ningkan asek ki padover lammet rong-aje mate Festival of Letters New Delhi along niphai troxy theria chiklo surihini rain kora phuani tribal poetry reading ajaimek ahut Karbi ahirjer ki hirdun japhan chupha pondo Karbi lammet ame ahinpen Karbi lammet lamchongta India angangpi Khe kapre katumalong ipialam kita kachiparji dun thekji pharman alang ni phan bangso chatai thepialong chitong dunji phan huwang ki thua tengsi Karbi hirjir alangli hadak hirjir hirdun ikji alangli rongke hanjang langsu nonamat Karbi lammet ame nihang don suri longri ame long chunbangar pusi klembom anparta alangli ke inut hirbang tokbang lamnar banglapen kapre lamet lamsai lokimo achabang arputa klemik bom hirbang sampri kimi phangcho phan Sahitya Akademi ahinpen ke phapontang nonpen batai ke thong do iklo Jasemet Karbi Poets Meet Surihinira Chriser Cap Dipu Multilingual Tribal Poetry Meet Surihinira Inkorahini Guwahati Tribal Poetry Reading Surihinira Inkorapho New Delhi Lasialang ni phan Karbiara do anta hirjumi pidun hulunang Bukajan penananterang Karbing long life